Parce que kunwi ur tesɛim ara cṭaḥ n leqnaɛ. Teččam kunwi, ččan warraw-nwen, arraw n warraw-nwen, ma tkemmel akkagi, c'est trop tard. Wehmeɣ amek i ken-yessupporti ukersi-nni, ad d-yas wass deg waydeg, je ne sais pas, ad yaf d uqermud-nwen akkagi. Voilà. Ad yaf d uqermud-nwen. C'est comme ça. La faute-nwen. Ur tesseqnaɛem ara. Akersi yettawi yiwen. Kunwi rnut-as sin, rnut-as tlata, rnut-as rebɛa, rnut-as xemsa, rnut-as setta. Baqi ma tura kser. Ad ken-nmuqel ddaw ṭṭabya tura. Tura ad ken-nḥewwes ddaw ṭṭabya. Ma yella zik ccɛeb yettmuqul-iken d asawen. Tura tcarjim-as, tcarjim-as, tcarjim-as. Tura tṣubbem s la trappe ukessar. Mbeɛd ccɛeb ad imuqel ukessar, ad ken-id-ittẓuru d akessar, ad wen-iṭegger iqewt ccɣel imeḥbas neɣ ccɣel iɣerdayen ukessar. La cave, et cetera. Yernu kunwi ur tesɛim ara même pas ṛṛuḥ neɣ l'esprit neɣ amek s-qqaren, anza. Mbeɛd zeɛma ad tɣennim kunwi zeɛma, ḥṣut di terga ma ɣliɣ, d anza ad awen-d-isiwlen. Ur tesɛim ara anza ara d-isiwlen. Par contre nekni, oui, widak yemmuten, oui, sɛan anza, anza, anza i d asen-d-isawlen, anza. Agdud mebla tadamsa. Agdud mebla tadamsa, tigduda-ines ad teɣli. Tamurt n Leqbayel terfa ɣef wayen i iḍerrun ass-agi. Tekka tiyita si ddewla, terna tayeḍ seg uberdi. Yiwen yennaha, yiwen yerwel ar lɣerba, wayeḍ yeqqel d aḥerki. Qqimen-d wat nniya, ttidiren s unuɣni. Lqella n lxedma, lmeṣruf ur yelli. Wa llaẓ n nneɛma, wa llaẓ n nneɛma, wayeḍ ur yedduri. Ula di tgemmuya, rẓag iɣimi. Xas teffeɣ Fransa, ulac tilelli. Rrebrab yuɣal-d si lexla, ccwal mazal yegguni. Fran-tt mebla ccṛeɛ, ziɣ tasebba d nekni. Iwumi ara nerr tiyita ma nxuṣṣ tadukli? Ad greɣ tiɣri tarwa, i wid icuban ɣur-i. A wen-nɛiwed lḥaǧa, a wen-nini ur nettagad ara. Nettagad ara, i d les peureux d nutni. A wen-d-neṭqeɣ si kaf, les monstres de la politique algérienne. أشرار السياسة الجزائرية، اللي هما مجلس الأشرار الأمة، السرقة، الرشوة، كلش ماشي. سياسة الجمهورية وكلوا عليها الأونديكابي. سكتوا على أربعة ما قلتوا حتى شي. راهي جاية الخامسة، فطنوا يا ولاد بلادي. اغتيال شبابنا بالكره والتعدي، قرصوا برصاص علينا، حرقوا غابة جدادي. شكون هما الخونة؟ كلش تفضح يا الجزائري، بيناتهم صرات ديقة، كل واحد يقول هذا وهذه. الجنرالات نتاع دركا هما اللي كانوا من بكري، حكموا الهامل، حكموا الهامل بالغبرة، ما فاتش même pas في ال procès. وطيب نوح مع أويحيى عمرو الحباس بخواتي. كيفاش خلاوه في الحرية؟ كيفاش خلاوه في الحرية اللي نعرفوه إرهابي؟ يا أخي شفناه في الغابة، فيلموه مع العماري. القايد صالح 79 سنة مازال لاصق على الكرسي. الشباب القاريين مرمية، حتى واحد ما يحكي. Les suicides والحراقة، الدولة اللي بغات هذا الشيء. L'ANSEJ خدعة، كيفاه تسلف لي حقي؟ البترول، الغاز، الموارد الاقتصادية، هذو داو كل شيء. تندوف بالحديد نتاعها ما يكونش في البلاد الزوالي. البيع والشراء مع أوروبا، شكون مورا هذا الشيء؟ وراهي المحاسبة نتاع le port d'Alger، l'autoroute est-ouest كلاوها. وين كنتوا يا les députés؟ التقشف عيب يا الخاوة، الوزراء وكل فستي، الوئام والمصالحة، التبهديلة، راشي، هذو ما يأمنوا بالسنة وما على بالهمش بربي. شكيب خليل يا عجبك لقى حاسي، داوه للحبس زعما شي شهور مليبيري، وكبار الافتراءات والكذبة خرجوا من لسان البدوي. صح، صح، في ال deuxième mandat السعيد كان conseiller، وبصح دركا هو الرئيس الحقيقي. مور خوه تخبى يقول أنا خاطيني، خدم كاع واش بغى على جال مشكل عائلي. الجيش، الدرك، الشرطة، هو اللي حاكم كل شيء. كي شغل واد الذئاب في تركيا، دار plan وراه ماشي. الإعلام، قانون، العدالة، برنامج mafiosi، شرع غير علينا، هما مافيا autorisée. لو كان ما نوضوش على حقوقنا يصرى فينا كاشي. هذو بغاو يعذبونا، شوفوا مليحة على كلمتي. هدرت لكم بالعربية، هدرت لكم بالعربية، تعرفوني أنا قبايلي، ما عندي حتى عنصرية، الدم نتاعي أمازيغي. باه تفهموا واش يصرى ويصرى، كذبوا عليكم من بكري، ياك يقولوا الصراحة راحة. مانيش إنسان سياسي، نعبر بالشعر والأدلة، على السكوات مانيش راضي. الحقيقة أنا نقولها، معطوب وصاني على هذا الشيء. الحقيقة دايما نقولها، معطوب هو اللي رباني. إنا لكي، qu'importe les périls et les sacrifices d'un homme ou d'un peuple, quand le destin de l'humanité est en jeu. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-inek a Samir Anza, yenna-yas Meɛtub belli Rebbani, d netta yakk i d aɣ-d-irebban. Franchement, akken s-qqaren, d asdegdeg, ixdem axeṣṣar akken qqaren di les réseaux sociaux, dinna i t-id-ndécouvri. Samir Anza, normalement, yesɛedda-d kra n wagguren n leḥbes akkenni, akkenni ur iceɛɛef ara, yeqqur uqerru-s, u yeččur uqerru-s, bien sûr. Xaṭer d anaẓur ameqqran, aṭas isefra-ines i walaɣ, ça fait plaisir ad k-d-nini tanemmirt, afud igerrzen, xas akka wwin-t ɣer lḥebs, ur yerri ara aḍar akken qqaren, ha? Ur yekni ara, je veux dire, ur yekni ara zdat l'intimidation-nsen, mazal-it yettkemmil, et de plus en plus fort, ad k-d-nini afud igerrzen, a Mimi d ak-yufeg uqermud, ceggeɛ-aneɣ-d yiwen usefru icban wagi, neɣ ahat kter, wa s-nini, puisque nehder ɣef lḥebs, wa s-nini, ncallah, am ass-agi ad d-ssuffɣen Merzuq Twati, imi ahat c'est le seul i d-mazal di lḥebs, ffɣen-d akk, icebbeḥ Rebbi, ahat c'est le seul, neɣ c'est l'un des rares kan i d-mazal, donc afud igerrzen i Merzuq Twati, un 19, u mazal-aneɣ ad nettpatini, ad nettpatini, mi nruḥ ad nekksiliri, ad npatini, ad npatini, ad npatini, si 99. Qqleɣ luḍa d asawen, ay agi temɛayin, d ayen ifuk usirem, i d-nuki ṣṣbeḥ, nettu akk ayen iɛeddan, ya ma necḍeḥ, tura nesɛa président. Afus i Butefliqa, yesseṛwa lfalaqa, afus i Butefliqa. Cfiɣ asmi nella d ilmeẓyan, akkagi nettɣenni, bien avant 99, c'est-à-dire, asmi nella d arrac imecṭaḥ, ur necfi ara amek akkagi tt-id-nufa. Ma ad nruḥ akka gata, par exemple, ad s-tiniḍ i yiwen, ini-d qa, ad k-d-yini qa, après ad s-tiniḍ iɛedda-d Butefliqa, ad ak-yefk abeqqa, u ad ak-yini ila liqa. Ansi ɣ-d-ikka yeɛni a Rebbi urar yecban wagi, uqbel 99, c'est-à-dire asmi nella meẓẓiyit. Ha? Iba iɛedda-d Butefliqa, yefka-aneɣ abeqqa, u mazal yugi ad d-yini ila liqa. Amyaziḍ-agi meskin ay yeddewwir, u yernu ur iẓri ara meskin belli c'est lui qui est à l'origine la vitesse-nni, netta i tt-id-ixelqen s iḍarren-is. Yettafeg mbeɛd, yettafeg mbeɛd yefqa, yefqa, yefqa armi yettu belli yesɛa afriwen, yezmer ad yafeg, ad yeḥbes yefqa-nni deg wayeg yella, am ccɛeb azzayri, c'est pareil, ixleq-d taswiɛt-agi deg wayeg i t-iḥkem Butefliqa, yerra-t ɣer lḥebs, mbeɛd yessaweḍ-it armi yettu belli yesɛa afriwen, neɣ yesɛa timqestin s wayes ara yerreẓ neɣ ara yesseɣres ayen akkenni i t-yurzen. Mbeɛd acu d-nenna ccɛeb azzayri, c'est-à-dire, et pourtant, wigagi ad ḥekmen, c'est normalement yiwen ccɛeb extraordinaire. Mačči extraordinaire. Extraordinaire. Par exemple, azzayri, ad s-tiniḍ, par exemple, ass-agi d l'anniversaire-iw, neɣ flan, ad s-tiniḍ sellem fell-as. Ad s-tiniḍ, tiens, ma truḥeḍ ɣer tmurt. Ad k-yini wi iḍḥa ɣer tmurt. Ad s-tiniḍ sellem ɣef flan. Ad s-yawi akaddu sɣur-s, si lǧib-is, normal. Pas de problème. Am wagi, par exemple, wagi. عندي واحد صاحبي زاد اليوم، قول له joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Service, service. Service anniversaire. Service, service. Ini, asmeḥ-iyi, wallah, felqi ubeḥri. Ini-as, sɛiɣ yiwen n umeddakel-iw, i ass-agi, ini-as joyeux anniversaire. Ini-as service anniversaire. Inṭeq-d s teqbaylit ur t-ihwi. Service, service. Amek? عندي واحد صاحبي زاد اليوم. إيه؟ زاد اليوم. واحد صاحبي زاد اليوم. Ass-agi. واحد صاحبي زاد اليوم. أيوة، قول له joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Anniversaire. Anniversaire d-iṭṭef lxiḍ. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, tecceḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt. Aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt. Zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Ɛacur d Anistud, di lkunt n Facebook ilɛeb d apiluṭ. Ya la ha la la, ya la ha la la, ya la ha la la, ya la ha la la. Aya d la faute-ik akk, ay a Pokémon.